Бу эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһааратын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү биэрии сүнү чааһыттан билсиҥ. Судаарыстыбаннай Дума тырдьаҕыйын тоҕус күнүн буойун албан аатын күнүнэн билинэр сокуон ылынна. Ил Дархан Муома улууһугар сылдьан олоҕу-дьаһаҕы билистэ, үлэни-хамнаһы көрдө. Тааттаҕа суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэһиттэрэ рейдэ үлэтин күүһүрдэллэр. Судаарыстыбаннай Дума тырдьаҕайын тоҕус күнүн буойун албан аатын күнүнэн билинэр сокуон ылынна. Маныгыс хоһоонноох сокуон барылын дойду президенэ Владимир Путин кулун тутар 11 күнүгэр киллэрбитэ. Санатар буоллахха Ленинграды босхолооһун Аҕа дойду сэриитин кэмигэр саамай уһун киирсии буолбута 1127 хонук устата барбыта. Маны тэҥэ Судаарыстыбаннай Дума бастакы ааҕыыга суһал сулууспаҕа ыҥырыы туһунан быһаарыыны туолуутун туһунан сокуон барылланна. Докумуоҥҥа сурулларынан суһал сулууспаҕа ыҥырыы быһаарыыта хайа эрэ биричиинэнэн толоруллубатах буоллаҕына, ыҥырыы өссө сыл устата үлэлиэ. Призывник армияҕа кэлэр ыҥырыыга барыаҕа. Манна хат хамыһыйаны барыы, медицина туоһута, психологическай сүүмэрдээһин ирдэммэт. Маны тэҥэ сокуон барылыгар эрэгийиэннэргэ миэстэтигэр биир кэлим сүүмэрдиир пууну арыйар туһунан суруллар. Ханатан тэхэ армияҕа сааскы ыҥырыы муус устар маҥнайгы күнүттэн от ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллар. Госуслуги дом сыһыарыны чааһынай дьиэлээх дьон эмиэ туһанар кыахтанылар. Ханатаха бу сыһыары инники элбэх квартиралаах дьиэлэр олохтоохторугар эрэ үлэлиир этэ. Ол курдук чааһынай дьиэлээхтэр уот, газ даанайдарын тиэрдиэхтэрин, хомунаалынай өҥөнү төлүөхтэрин, араас боппуруостарынан тустаах тэрилтэҕэ суруйан быһаарсыахтарын сөп. Хаһаайын көҥүллээтэҕинэ аймахтара эбэтэр дьиэни куортамнааччылар эмиэ бу сыһыарынан туһаныахтарын сөп. Ил Дархан Муома улууһугар сылдьан олоҕу-дьаһаҕы билистэ, үлэни-хамнаһы көрдө. Хоту улуус сайдар кыахтаах, улахан саҥа балыыһалаахтар уонна атыы-эргиэн киинэ эмиэ үлэҕэ киирдэ. Хонуу бөһүөлэгэр киин балыыһа доруобуйа национальнай барылынан оҥоһуллан улахан дьону уонна оҕолору көрөр поликлиникалаах, сытыаран эмтиир палааталардаах, анализ оҥорор салаалаах, сылга 4000 киһи көрдөрүөн сөп. Ону билигин күн ахсын сүүстэн тахса киһи доруобуйатын бэрэбиэркэлэтэр. Первый этаж поликлиника, скорая помощь, прямо тамбурга массыына киирэр. Олор больной кэллэҕинэ уонна ливинэн иккис этаж буоллаҕына отделение биһиэхэ. Үһүс этээс операционнай уонна лаборатория. Балыыһаҕа аныгы оборудованиелар холбоммуттар, маммограф, компьютернай томография бааллар, 20 сыл уопуттаах лаборант Саргылана Тарабукина күүстээх рентген аппараакка дьону түһэрэр. Манна былыргы курдук биһи печаттаабаппыт, иҥнээбэппит, барыта цифровой, централизованно куоракка барар. Онно оннук ыарыһахтарга удобнай куоракка тиийдэхтэринэ бэйэлэрэ онно быраас уже көрөр, киирэн ханнык архивка туох баарын, снимоктара хайдаҕын игин. Киэҥ-куоҥ балыыһаҕа земскэй быраас тосхолунан үлэлии кэлбиттэр 2 мөлүйүөнү ылалларын таһынан улуустан 1 мөлүйүөнү эбии биэрэллэр. Муомаҕа дьон олохсуйарыгар онон условия тупсан иһэр. Бу диэбит куруутун үчүгэй эрэ түстүүр диэ буоллун. Алгыс баа сыаланан Хонуу бөһүөлэгэр атыы-эргиэн киинэ арылынна. Арктика улуустарыгар бу онус тутуу буолла. Уонна 905 араас көрүн бородууктаны долбуурдарга кэчигирэппиттэр. Атыы-эргиэн киинэ 530 квадратный метр иэннээх хам тоҥорор тэриллэри туруорбуттар, оҕуруот аһын харайар сирдээх, ону сэргэ сылаас уонна тымныы ыскылааттардаах. Хаһан да манныкка үлэлээбэтэх буолан олус үөрэбит. Нэһилиэнньэ биэн аһа махтанар. Олус үчүгэй бартан табаар, табаары чугастан көрөбүт, тутан көрөбүт диэн үөрүүлээх диэн. Былырыын Хонууга элбэх квартиралаах икки дьиэни сандаардыбыттар. 2026 сылга улуус бары бөһүөлэгэр түргэн интернет киириэҕэ. Суолу-ииһи оҥорон барыахтара. Муома сиртэн хостонор баайдааҕынан промышленность сайдан ону олоххо таба туһаныахтара. Онно хайысха элбэх, бу кыра бизнес хайдыттан хаалар, бу социальнай партнерство өттүгэр договордары баттаһан бу улуустарга ол анал көмө билигин курдук 1-2 миллион буолбакка уже уонна сүүһүнэн миллион холкуобайдар ити тэрилтэлэртэн киирэрин ситиһиэхпитин сөп. Муома улууһа онон кэскиллээҕинэн бары министерстволар кыттыылаах улахан мунньаҕы тэрийэргэ Ил Дархан сорудахтаата. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Саха сириттэн сылдьар байыаннай сулууспалаахтарга тирэх пууннар үлэһиттэрэ биир нэдиэлэ иһигэр чугас дьонноруттан, доҕотторуттан, кэллиэгэлэриттэн кэлбит 436 баһыылканы тиксэрдилэр. Тирэх пууннар экипажтара Запорожскай, Луганскай, Курскай, Белогородскай хайысхаларынан 25 сырыыны оҥордулар. Маны таһынан мотострелковай полкаҕа уонна спецназ бригадатыгар сулууспалыыр байыастарга икки массыына тиэрдилиннэ. Байыастарга тустаах баһыылкалары таһынан кыраапык быһыытынан эбии тэриллэри, ол иһигэр беспилотниктары сибээс сириэстибэлэрэ тиэрдиллэ тураллар. Куска-хааска бултааһыҥҥа көҥүлү ыларга эрдэттэн дьаһанарга сүбэлииллэр. Экология министиэристибэтэ об охоте и сохранении охотничьих ресурсов сокуон 11 ыстатыйатыгар уларытыылар киирбиттэринэн куска-хааска көҥүлү ыларга эрдэттэн дьаһанары сүбэлиир. Сааскы булт иннинэ уочараты олохтообот туһуттан булчуттар көҥүлү эрдэттэн ыларгыт ордук этиллэр. Көҥүл ылыыга судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр регионнааҕы порталларыгар электроннай сайабылыанньа суруллар. Күнүһүн сылыйар, түүнүн тоҥорор буолан халтыраан суолга үгүс киһи доруобуйата эмсэҕэлиир. Маныаха Тааттаҕа суолга сэрэхтээх буол инспекциятын үлэһиттэрэ рейдэ үлэтин күүһүрдэллэр. Сыллата суоппар ахсаана эбиллэн иһэрэ бэлиэтэнэр, оттон суол саахалын ахсаана көҕүрээбэт. Маныаха суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэһиттэрэ эрдэттэн сэрэтэр үлэни күүскэ ыыталлар. Ол да буоллар, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сыыппара чахчылара киһини дьиксиннэрэр. Бу сыл саҕаланыттан 115 ытыбы буолла, ол онтон 9 киһи суорума суолланна. Уонна 163 киһи эчэйии ылла. Биһи сүрүн задачабыт диэн снижение дорожно-транспортных происшествий диэн буолар. Уонна иккис вопрос буоллаҕына оҕо травмата. Инспекция үлэһиттэрэ этэргэ күнүстэри-түүннэри үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Маны таһынан нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ участковай полициялар эмиэ рейдэҕэ тахсыһаллар. Сүрүннээн бөһүөлэк иһигэр уонна федеральнай трассаҕа бэрэбиэркэ ыыталлар. Уруулга правата оҕолорооһуну, самое главное это итирик туруктаах уруулга олорооһуну бэрэбиэркэлиибит основном. Онон хаамай оттон дьоннор сыыһа-халты туохтара диэн ремень кэппэттэрэ, дигинэ ити собственная безопасность буолла дии. Оҕону перевозка детей эмиэ ремень кэтэппэттэр оҕолорго олорунан көрөбүт. Хас биирдии уруулга олорбут киһи бэйэтин уонна дьон олоҕун эппиэтинэскэ ылар. Маныаха суол быраабылатын эндэппэккэ билиэхтээх уонна булгуччу тутуһуохтаах. Рейдэ кэмигэр кырдьаҕас суоппарга түбэһэммит сүбэтин иһиттибит. Халтырааҥа бу вездеходтар илим хобуу дьаханаада. Уонна плавно турмастаханаада, күскэ турмастаабакка. Уонна бытаан устуу дьаханаада. Уонна поворокканы ичини биэрэ дьаханаада. Хөбөм ондук. Отон биһан качугаата уругулабытым. Патрульнай сулууспа үлэһиттэрэ техникалаахтары да, сатыы да сылдьар дьону суолга сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыраллар. Кэлэр нэдиэлэҕэ аны куттала суох каникуллар диэн эпэрээссийэнэн үлэлиэхтэрэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Москуба куоракка «Национальное достояние России» бүтүн Россиятааҕы күрэх түмүктүүр түһүмэҕэ буола турар. Манна науканан уонна чинчийэринэн дьарыктанар үрдүкү кылаас оҕолоро уонна устудьуоннар кыттыыны ылаллар. Күрэх икки түһүмэҕинэн ыытыллар, быйылгы финалга 500 киһи киирбит. Кинилэр үлэлэрин Москуба куоракка дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскүөхтэрэ. Саха сириттэн быйыл биэһэн үөрэнээччи кыттар, кинилэр үлэлэрэ сүрүннээн сахалар төрүт олохторун оҥкулун, ирбэт тоҥ, тыйыс климат темаларын таарыйар. Элбэх оҕо лингвистика өттүгэр кыттар биһиэхэ. Уонна араас направлениеларынан бидди бэйэлэрин научнай чинчийиилэрин, дакылааттарын механабыр үрдүк таһымнаахтык кэпсээтилэр дии саныыбын. Уонна оттон оҕолор бэйэлэрэ этэллэринэн оттон атын оҕолору көрөн бу таһымын конференция таһымын көрөннөр оттон өссө даҕаны үрдүөххэ сайдыахха наада дии санаатылар диэн этэллэр атты бэйэлэрин. Туругура тупса тур сарыал санаа сахам тыла. Маннык этиилээх улуус олохтоохторун сугулаана Үөһээ Бүлүүгэ буолан ааста. Ийэ тылы харанныырга, харыстыырга туһуланар сугулаан Үөһээ Бүлүү улууһугар иккис төгүлүн ыытылынна. Тылы харыстыыр үлэбит орто таһымнаахтык барда диэн этэбит. Отой үчүгэйдик бартын кыайдыбыт-хоттубут диирбит эрдэ буолуо. Кыаллыбакка турар араас үлэ хайысхатын бүгүн сүбэлэһээри, кэпсэтээри, инникитин хайдах онтон тахсар туһунан быһаарсаары мустан олоробут. Сугулаан күн устата биэс түһүлгэннэн арахсан буолла, олус интэриэһинэй кэпсэтиилэри маастар-кылаастар киэргэттилэр. Ол курдук оттон Харбалаахтан сылдьар Евдокия Павловна музей үлэһитэ манна сахалыы остуоруйалары оҕолорго кэпсээһин уратытын уонна туһатын туһунан кэпсээтэ уонна ол кэпсээнин кини бу күлүгүнэн түһэрэн остуоруйаны көрдөрүү курдук оҕолорго көрдөрө үрдээн интэриэһинэй диэн кэпсээтэ. Хас биирдии 21 нэһилиэктэн делегаттар талыллан кэллилэр, ону таһынан Дьокуускай куораттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Горнайтан, Бүлүүттэн уонна Сунтаар улууһуттан ыалдьыттар ыҥырындылар. Онтон бу куукула театрын кинилэр тыыннаах гына көрөллөр оҕолор. Тыыннаах оҥорон көрөллөр, иннигэнэн буоллаҕынан бу дьон сылдьарын курдук үчүгэй баатык ылыналлар. Кыра оҕолор кыыллартан холору куттанар эмиэ түгэннэрдээхтэр. Куукула бу. Ол эрэн куттаналлар. Тоойдоххына кини тыыннааҕар хаталлар. Бу мин манна билээтим. Оҕо тылын сайдыыта улахан ыарахаттары, моһоллору көрсөн турар диэн оҕо уһуйааныттан саҕалаан анал үлэ күүскэ барар. Хас биирдии иитээччи айымньылаахтык үлэлиир. Хас биирдии детсад туһунан ньымалаах буолар. Оттон ол, ол ньымалара, ол подходтара барыта ырылыччы көстөр бүгүҥҥүгэ. Бу тэрээһин сыала-соруга төһө кыалларынан төрөөбүт тылбытын оҕолорго билэллэрин курдук үөрэтии, иитии уонна инникитин ийэ тылы салҕыы хайдах сайыннарарга сүбэ-сорук толкуйдаан ону быһаарыы буолар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бастыҥнар хамсааһыннар иһинэн үлэлиир «Хранители истории» Бүтүн Россиятааҕы бырайыакка Амма улууһун Чапчылҕан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кытталлар. Бырайыак сүрүн сыалынан дойдуларын историятын тыктыыр, интириэһиргиир оҕолор, төрөппүттэр, уһуйааччылар бииргэ түмсэн социальнай суолталаах үлэни ыыталлар. Ол курдук Чапчылҕаннааҕы этэрээт оҕолоро араас хайысхалаах үлэни ыыталлар, эдэр патриоттар нэһилиэктэригэр баар түөрт историческай суолталаах эбийиэги көрөллөр-харайаллар, түмэл өтүгэр кыттыһан история чахчыларын, өйдөбүнньүк сирдэри, биир дойдулаахтарын хорсун быһыыларын туһунан матырыйааллары хомуйан үөрэтэллэр. Маны тэҥэ стендалары оҥороллор, араас аахсыйаларга кытталлар. Бу күннэргэ оҕолор биир дойдулаахтара Кыһыл Сулус уордьан кавалера Филипп Лобанов бүүһүгэр тахсан субуотунньук оҥордулар. Кыайыы оҕоһун сылыгар сүрдээхтик да бэлэмнээх дьабыт переменабытыгар, например, перемена быһыгар буллаана патриотическая это военные, военные песни тыһыллар. Биһи ветераннарбытыгар бу бэйэ ветераннарбытыгар иэн почтовый ящик оҕорочулар оҕолор бээлэрэ бу мастерскойга мастерскойга бээлэрэ уһанан учуталлары кытта почтовый ящик оҕоролор. Акция буола турар помощь пожилым диэн ол бириэмэтигэр оҕолорбут эмиэ ветераннарбытыгар хаар ыраастааһыҥҥа мас мастааһыҥҥа иһин көмөлөһөн бараннарыта ол почтовый ящиктарбытын бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.